Apa? Yang punya yang tadi tuh. Yo, video tadi. Takok anak. Hah? Sudah-sudahlah. Mana ada duitnya itu? Nyangar kerai. Kelik tu, mumpung mancing katik lagi. Nah, sepi nah. Main dewek yo pulo. No, atik wong lagi. Kau galak nian minta rekam. Ngomong umpan makan, mak itu. Ah. Nah, anu. Jadi, nah, dah 50 duitnya ini. Aduh lah. Mangkonyo make ini bae. Kalau hari Sabtu dak usah dipancing di sini. Biar tempat lain, tambah kalah lah. Jadi hari Sabtu tu dak usah umpan ini. Biarlah. Ngat, angkat ke ngat. Angkat ke dia. Serok, serok. Mano? Serok. Nah, kedinyo be kedi lain. Kedinyo be pangat, ya. Tutup rai kau tu. Mana dah rai kau tu, boy? Dah, dah, kau mana? Habis. Ini nah tu kan. Mentol, mentol. Dah, dah mentol. Curi apa, Mak? No. Kedinyo be lain no. Wong lain no. Ini bukan kedi, pemancing ini. Gaya-gaya. Nah, ini. Tangkap duitnya. Makan. Ambek di tower. Oh, ngok, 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 ngok. Mantap.